Шумбрачи! Монь лемем Левщанова Ольга. Монень вейксэ иеть. Мон тонавтнян колмоце классо. Я считаю, мне очень повезло, что я родилась в эрзянской семье. Ведь я каждый день могу слышать этот красивый язык. И я горжусь, что тоже являюсь частичкой этого древнего, мудрого и сильного народа Эрзя. К сожалению, я пока плохо разговариваю на эрзянском языке, но я очень-очень стараюсь это исправить. Мне нравятся уроки эрзянского в школе. Я люблю слушать эрзянские песни и сказки. Я думаю, этот язык никогда не исчезнет, ведь все великое должно жить вечно. Сейчас я хочу прочитать стихотворение «Эрзянь вал», которое написала моя мама Мария Еремина. Оно как раз о значимости, о глубоком смысле и ни с чем не сравнимой ценности каждого эрзянского слова. Зярдо марян эрзянь вал, эрзянь, конась кельги менель, конась прок чипаень нал, солавтсы седейстэ кевенть. Зярдо марян эрзянь вал, кона канды лёмзёр чине, конань эйсэ модань сал, конань эйсэ тошки виресь. Оймем пештьсы тундонь веть, эждьсы кудоюртонь лембе, кедьсэнь марян ялгань кедть, эрямом палы, а ченги. Зярдо марян эрзянь вал, кона эсень, кона ине, кеман, улемс тензэ свал, эрзянь эрьва валось сырнень.